nje akekho umuntu esimemile kodwa simeme wena namhlanje. Glory to Jesus. Ngakho lokukhona ngaphakathi kwakho ukhululekile ukuthi sukuma uze phambili. Mawuze umoya wakho uthi sukuma uya phambili. Ungavumi ukuthi uSathane aqedezele phansi. Because ubulala lento kumele bozoyikhuluma la. Glory to Jesus. Ngakho ngizovulela uloya naloya bazalwane. Nonke until size siphumela. Omunye nomunye azokhipha lento ngaphakathi. Glory to Jesus. Ngakho niyamkelekile asibambeni lenkonzo. Ngizovula nje izwi kaNkulunkulu ngoMakhosi wesibili. Amakhosi wesibili chapter 7 verse 3 to 8. Ngizofunda ngesisuthu. Iri habo go le banna ba ba le pera ba le bane pela khoro ya motse ba bolellana ba re na re tla dula mo re be re shena 4 ha re ka re tla kena motse tlala e kgolo e teng motse mme re tla shwela teng le ha re ka itulela mona le teng re tla shwa a re ke re itahleleng diahelong tsa Basiria ha ba re tlohela re phela re tla phela le ha ba ka re tlohela la ba ka re bolaya re tla shwa 5 ibile ba tloha ka shwalane go ya diahelong tsa Basiria ha ba fihla ngalong ya diahelo tsa Basiria ba bona go se motho teng. 6 hobane morena o ne a utlwisitse magotla a Siria, modumo wa makoloi le modumo wa dipere le modumo wa bahlabani ba bangata ba bolellana ba re bonang morena wa Israel o memetse marena aba hete le marena aba Egipeta. 7 ibile ba tloha ba balia ka shwalane ba sia ditente tsa bona le mapere a bona le maesele a bona ka mo di haihelo di neng di le ka teng ba baleha ba re ba pholosa bophelo ba bona. 8 ba le pera bao ha ba fihla ngalong ya diahelo ba kena tenteng enngwe ba ija ba enwa banka teng silifera le gauta le diaparo ba ya dipata ba boya ba kena tenteng enngwe banka tsa teng ba ya dipata. Sizophelela ku la bazalwane ku 8 baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha izwi lakho linamandla khuluma ngalo suku egameni lika Jesu lambule uNkulunkulu othandekayo ulindlebe zikamoya Nkosi Yesu sizwe wena Nkosi Yesu ukukhulumisana nempilo zethu in Jesus mighty name. Amen. Ukhona iphethe ngoba namhlanje bazalwane nenza njani la toto kwakukhona esikhaleni sesango abantu abane abanochoko bathi omunye komunye sihlalelani lapha size sife na. 4 uma sithi siyakungena emzini indlala isemzini siyakufela khona uma sihlezi lapha siyakufa futhi ngaloko masihambe sisukele ikambu lama-Aramu uma esiyeka siyakuphila uma esibulala siyakufa. 5 basuka kuphelela baya ekamu lama-Aramu
sebefike emaphethelweni ekambu lama-Aramu bheka kwakungekho muntu lapho. 6 Inkosi ibisizwile impi yama-Aramu, umsindo wezinqola nomsindo wamahashi nomsindo wempi enkulu, aze akhuluma omunye komunye ngokuthi, bheka, inkosi yakwa-Israyeli isiqhashele amakhosi amaHeti namakhosi aseGibhita ukuba asifikele. 7 Ayisesuka abaleka kuphelela, ashiya amathende awo namahashe awo nezimbongolo zawo nekamu, linjengakalokhu linjalo, abaleka ukuba asinde. 8 Labo abanochoko sebefike emaphethelweni ekamu, bangena kwelinye ithende, badla, baphuza, basusa khona isiliva negolide nezigubo, baya bakuthukusa, babuya bangena kwelinye ithende, basusa nakhona, baya bakuthukusa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu lithi bekhona lamadoda ayi4 abekahleli bekunendlala bazalwane ngaleso sikhathi. Enelendlala inkosi uElisha ukhulumile ukuthi kuzoba khona indlala. Ukudla impuphu engaka izothengwa ngemali engaka kuzothengwa ngemali engaka, kodwa kaba khona ongakholwa. Ithamakala athi le ndaba ngeke iseyenzeke. Wathi okay, uzoyibona kodwa wena ngeke uhle wena. Glory to Jesus. Sihambe endleleni kukhona abantu abangezwa izwi likaNkulunkulu. Sihambe endleleni kukhona abantu abangakholwa ukuthi uNkulunkulu uthe. Glory to Jesus. Lamadoda lawo ahlezi ngaphandle, ahlezi aphethwe indlala. Amen bazalwane. Amen. Lapho bahlezi khona baba nembuzo ukuthi hey, sihleli la sizofa, siyahamba siyongena lapha, sibakhona masingena kule kampi yalabantu sizofa. Amen. Amen. Bayenza decision. Glory to Jesus. Ayithi njama ukhuluma into kumele uthathe step. Yithama bayikhuluma bathathe step. Number 1. Yithama bathathe step number 1. uNkulunkulu wathatha izinto ezi10. Glory to Jesus. Because ithama basesa uNkulunkulu wenza isimanga. Ithama baloko bahamba beza uNkulunkulu wenza isound enkulu ngendlela emangalisayo lapha kule kambi yamasirili. Glory to Jesus. Abamangala bezwa bawuthwa ukuthi besisuthu. Bawuthwa ibere, bawuthwa makoloyi, bawuthwa mahotla amangata abahlasela. Hallelujah. Bazwa mabezwa lezinto bazizwayo bathi yes, lenkosi isibuthalela amanye amakhosi izosilwisa. Ibebangazi ukuthi abantu abayi4 kuphela abahambayo, kodwa labantu abahambi bodwa, labantu bahamba noNkulunkulu aphilayo. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Wazakala umsindo wasezulwini. Hallelujah. Ngathi ngiyababona ukuthi ithama bathatha istep, basuka bahamba bakhuluma ngayilimi bathe mandara bashiyahamba yabasanda yabasanda. Glory abasanda yabahamba mandara bashiyahamba mandara bashiyahamba. Usathane wafaka ufalo kulamabutho. Usathane wafaka ukhakhazela wathi nawe amabutho asebafile. Siyahamba namhlanje
Sibongela uNkulunkulu. Izothi mase